от құшқан оғлан. Ел едік батырларын бағалаған, жасынан жақсылықты жағалаған. Әр қилы ел басына күн туғанда, көп еді біздің елде бағал адам. Зембірек атқылаған оғышында батырдың ерлік жолы толысынға, кеудесін отқа төсеп опат болды кешегі ұлы отан соғысында. Ерлігін айтып біздер толғанамыз, күн туса батырлармен қорғанармыз. Қиылды жас өмірі дараулдың, ланкестің жаратының аға білдің, ланкесті минасынан қорғау үшін ерлігін қайталаған аға ділдің. Төсінде туған жердің саясында ланкестер ой бұзық аясын ба, от құшты оғланыл ерлікпенен бейбіт күн ашық аспан аясында. Әлі де жазылған жоқ жарамызда, ерлігі жаңғырады санамызда, ел үшін жанын пида еткен батыр, ғазиздай ағамыз жоқ арамызда. Жырлайды өзің жайлы халқың әлі, халықтың қаһарманы тау тұлғалы, тұрады көшесінде атын берген, өзі қорғап қалған жұрт артындағы.